Szanowni Państwo, witam serdecznie w imieniu organizatorów Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Chmielnie i Gminy Chmielno w Centrum Świętego Jana na premierze tryptyku kaszubskiego Legenda, Miłość, Narodziny. Nad premierą tryptyku kaszubskiego patronat honorowy objęli senator RP Kazimierz Klejna, przewodniczący Kaszubskiego Zespołu Parlamentarnego, Kaszubski Zespół Parlamentarny Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno, Jan Wyrowiński, prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi. Partnerem wspierającym organizację wydarzenia jest Nadbałtyckie Centrum Kultury w Gdańsku, instytucja kultury z samorządu województwa pomorskiego. Patroni medialni: Radio Gdańsk, Radio Kaszebę, Radio Głos, Kurier Kaszubski, Pomerania, Zawsze Pomorze, portal www.szwajcariakaszubska.pl, Kartuzy Info. Koncert przygotowany został w ramach projektu Tryptyk Kaszubski, premierowe wykonanie na gdańskiej scenie, który jest dofinansowany ze środków ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pochodzących z Funduszu Promocji Kultury w ramach programu Muzyka oraz dofinansowany z budżetu gminy Chmielno i przez sponsora, spółdzielczą grupę bankową Bank Spółdzielczy w Sierakowicach. Tryptyk kaszubski jest czymś więcej niż tylko koncertem. To uroczysty hołd dla kaszubskiej ziemi oraz jej głosu, który przetrwał stulecia burz, zmian. Dzieło to narodziło się z marzeń, wspomnień i tęsknot, a jego pierwszą iskrą była wizja ożywienia kaszubskiej epopei Aleksandra Majkowskiego Zietcy i przybłędę Remusa, nadania jej nowej, scenicznej duszy. Tryptyk kaszubski to cykl 3 utworów, z których każdy eksploruje inny aspekt kaszubskiej tożsamości. Śpiewogra kaszubsko-polska, Zung w Döce, kantata Remusowy Miłota oraz małe oratorium kaszubskie Apokalipsa. Muzykę skomponował na zamówienie Gminnego Ośrodka Kultury w Chmielnie Mateusz Ryczek. Autorem libretta jest Jarosław Banaś, autor słuchowisk radiowych, redaktor Polskiego Radia Koszalin. Dyrektorem projektu jest Edyta Klasa. Myślę, że to jest miejsce na brawa. Muzyka tryptyku łączy w sobie brzmienia muzyki charakteryzującej się epickością i napięciem, z ariami, które unoszą duszę ku niebu, oraz z folklorem lokalnego krajobrazu, oferując unikalne kaszubskie spojrzenie na świat. A teraz zapraszamy Państwa do wysłuchania śpiewogry kaszubsko-polskiej Zung w Döce, czyli Zamek we mgle, w wykonaniu Orkiestry Kameralnej E Viva l'Arte pod batutą Antoniny Banaś-Nitkowskiej oraz chóru tancerzy i kapeli Kaszubskiego Zespołu Pieśni i Tańca Chmielanie pod kierownictwem Marii Leszczyńskiej, Witolda Tredera i Jerzego Soliwody. Partie solowe wykonają Ewa Cojne, mezzosopran, Damian Wilma, baryton, bazuniści Janusz Świątkowski i Andrzej Galiński, narrator Michał Brąk. I ten utwór jest właściwie wołaniem o odrodzenie i pełną autonomię kulturową Kaszub. Odzwierciedla ona tęsknotę za korzeniami, które trzymają naród przy ziemi, nawet gdy świat wokół wiruje w chaosie. Premiera śpiewogry odbyła się 14 listopada 2022 roku w sali widowiskowej Domu Kultury w Chmielnie, a była możliwa dzięki dotacji
z programu Kultura Interwencje Narodowego Centrum Kultury w Warszawie. Już teraz zapraszam na naszą scenę artystów, a Państwu życzę dobrego wieczoru. Opowieść dawna, jak pierwsze słowo ludzkości. Ludzkości, ludzkości, ludzkości. To lęk przed zapomnieniem. Je to Getka tak stary jak Gedele Ledze. Lecę, lecę, lecę. To jest strach przed zabycieniem. Weź lęk człowieka, cienką, patetyczną linię. Weź strach człowieka, jego cękum linia. Linia, linia, linia. Która zakreśla nieznaną ciszę. Ciszę, ciszę, ciszę. W tej ciszy rodzą się opowieści. Powieści, powieści, powieści. Jaką znać spłekły. Spłekły, spłekły, spłekły. W tym spłekły rodzą są płewiestci i fame. Powieści, powieści, powieści. Dlaczego w naszych czasach trwa lęk? W czasie pozbawionym ciszy i tajemnic. Tajemnic, tajemnic, tajemnic. Nie może wzrosnąć żadna legenda. Legenda, legenda, legenda. Czemu Tereska jest strach? Ci nie ma spłekłej i tajemnic, nie może powstać żadna płewiestka.
Nie miej spłekuj, nigdy nie miej. Zung i tery jewnaj. Tery jewnaj. Nie miej. Czy jest tam ktoś, kto pali światło w zamku?
Kasiepskich stronach chcemy raz, w kasiepskich stronach chcemy raz. Się będą syłyłają nas, nasze dełają nas. Tam jest ora płela piąty raz, tam lekarze wyłyłają nas. Tam jest ora płela piąty raz, a się wyłyłają nas. W kasiepskich stronach starych
Opowieść dawna, jak pierwsze słowo ludzkości. To lęk przed zapomnieniem. Lęk człowieka, cienką patetyczną linię. Zakreśla nieskończoną ciszę. W tej ciszy wyobraźni rodzą się Dlaczego w naszych czasach trwa lęk w czasie pozbawionym tajemnic i ciszy? Żadna legenda wzrosnąć nie może, że pretereska jest tak, że jest to mgnienie tajemnic i łezie postać czarna. jak sny muszą trwać, żyć się Nad jeziorami, wygować, nad morami, gdy budzimy się. Płewiestci są jak sne, muszą bez wlaj, letac nad jezoroma, letac nad lasem. A śłedeckniemy so łelny od strachu i dyć.